Yun, unboxing tayo. Vans. Dikit-dikit. Vans Calderon. Yung saan mo na yung box? Jeez. Jeez. Galing Yung sa baka may sticker. sticker. Play. Sportissimo. Yun, no? Wala nang Oh, papel-papel. Pwede yung suot mamaya pagpasok. Ito na siya, guys. Vans Calderon. Ganda. Panalo. Pare. Legit check. Legit. Check. Legit check. Shoot na shoot. Yung. Legit. Original na po. Original. Suabe. Legit check. You know. Oo. Pares. Ganda. Same size. Pwede na. Sa mga gustong umorder. Sa mga gusto umorder, Sportissimo. Dito sa check. Yung. Na shoot. May pamasok na mamaya. Last na. Ganda. The best. Sign out.